Ministra Edukasaun Dulce de Jesus hatete, biblioteka iha eskola sira enfrenta problema kona-ba jestaun. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares esklarese biblioteka sira iha eskola sira-ne'e enfrenta problema iha jestaun, tanba livru sira ne'ebé mak Ministériu Edukasaun apoia ba eskola sira-ne'e atu fasilita estudante sira atu lee no estuda. Maibé eskola balun harii tiha biblioteka eskola nian sai fali armazén rai livru nian, la fahe ba estudante sira. Instrusaun ida ba eskola hotu-hotu atu fahe livru ne'ebé mak to'o agora livru sira-ne'e sira tau tiha sala de aula ida i depois tau ho prateleira ida, mas livru ne'e, ou kuandu tama ba, sira dehan katak ne'e biblioteka. Kuandu ita vizita fatin ida-ne'e, mas afinál la'ós biblioteka. Kuandu biblioteka, nia tenke iha jestaun biblioteka ne'e iha. Pelumenus iha katálogu ida hatudu ba ita katak iha movimentasaun de livrus, estudante mai empresta, devolve, iha ne'e. Maibé maioria livru sira-ne'e foun i rai-rahun mak kaer, i labadain mak kaer. Agora, ha'u fó instrusaun katak, dezde ke ha'u uluk kuandu iha oitavu governu ha'u sai ministra, ha'u haka'as an tiha ona atu muda, halo mudansa ida-ne'e. Mas dala ruma mós, ami tanba eskola ne'e barak, dala ruma mós la fasil ba ami atu garante katak buat sira hotu bele la'o. I agora ami fó ona instrusaun ba iha inspetór eskolár sira hotu atu atensaun situasaun ida-ne'e. Ha'u lalika ba dook, foin daudauk semana hira liubá, ita na'in hira ba iha eskola 5 de Maio, akontese. I ha'u fila mai ha'u dehan kedas. Favór ida, Diretór Jerál Ensinu atu bá iha eskola 5 de Maio, tanba ha'u lakohi haree livru ne'ebé mak butuk iha sala, iha sala de aula ida ke sira konsidera dehan katak biblioteka, mas afinál la'ós biblioteka, é simplesmente ó haree hanesan armazén livru nian ida. Atu hasai livru sira-ne'e, entrega ba estudante sira, atu nune'e estudante sira lori ba estuda iha uma. Entaun, ami sei iha problema iha jestaun ne'e, ha'u rekoñese, maibé ami kontinua servisu atu hadi'a sasán sira-ne'e. Aleinde ne'e, governante ne'e esklarese eskola balun iha ona biblioteka eskolár, no balun seidauk iha, no eskola balun sei falta livru manuál eskola nian. Lamberto da Silva, GMN.